Diring LP School along SMC hoi pen assistant teacher ke hangpon. Pini ar koini phai inkoira pho arni lakha inkoira trok duar baguri MEC constituency ke parlo Diring LP School along lo thanbang assistant teacher nang toivek nangji ke hangpon. School Managing Committee SMC lapen osomar api apo tumpen KAAC Education in Charge EM Richard Tokbi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangaphan kachuning ripon. Diring LP School along non puta single teacher Dilip Singnar inudbet pensi School along lo than chepaduk ponpen than bom bang bomlo bonsita non anapor School along student saphai osomar ke bat pigajok aki sungdo pupen than bang assistant teacher nang toivek nang jipusi SMC hoi lapen osomar apia po tumpen education EM Richard Tokbia phan kachuning ripon halapu teacher Dilip Singnar pen kaning je pon atengke Kedam tangapor batay lo KAAC pen Diring LP School along assistant teacher nang toy bonsita halapu assistant teacher atum transfer che ende titi penajok dam jui titi pusi nang pachini don Nilipen Lucas Sangma Akero pilo ke ninja por pipot ke tuning relam the ke lalo ni tum dak Diring LP School ke Diring riang bong ke bi cheng lo ke do cheng school lo mane labang so school ke non ata penang andolo lasi ke chuningri abang ke la hello ni tum dak osomar penang ando lasi ke thana bang ta inuwet lasi labang so kisung do kok ken posenil tum tame nang chingrum lo pini lasi nang litum apan akachuningri thula hello KCC Autonomous Council ke cari bom tu akehai CM la pen apartame non labangso dual baguri long kikibom MSc ateke la puson hello education in charge sar apandame kitcheningri la hello nang litum rabjin pen litum labangso Diring area school osomar ke doong bong pen kithana bang kabidet pen pot litum along non osomar apisung ason situ la si rabjin pen nang litum ahin pen Lepusan si ke thana bang nang ke toy thuwe je pansi chuning relo ke dam tangar ni por tame nang toy lopun nitum arjulong las tame da school hem long mang ken nitum chetek long la da san si do la sin non bang ke nang litum nang toy lopun te transfer tame pa en long la da je pansi nang tum pan li tum bang so Diring LP School hoi osomar parents tum pen la pen SMC hoi pen nitum na tum ha chuning ri la hello Tarapung honghari adhorom kekroera do an chengkang thum karni. Lakhain koira po Nilip constituency ke parlo Tarapung ahavara ratmate honghari adhorom kekroera do an chengkang thum karni asai paman ponlo. Lapen bangso chengkang thum karni ponalong kachepatir pipon lake ramrong piarat pensi kenang jiasai do an sita chepatir piponlo. Lapen bangso chengkang thum karni arona jutang kenang ji do anasai chepari deng ponlo. Lapen bangso chengkang thumdam lake baroi semson taro ahem pensi kang thumasai denglo. Lapen Karbi honghari adhorom kejapon chinthong asar ronghang asar ferangke lapen lunse po lunse pi rong asar mekar sarlar habe pinpo aklim angphar rade doan alira champen chetongdun. Lapen ningkan pharo kiplengji dogdoglo sitame inut do hoi di khoya hanse pen kaningje ponke lapu hello Karbi honghari adhorom ke kroerat doan ke emethang Karbi riti niti kirim kibi abang ke non ove kimi atumta tengni nang nepusi Karbi era phan chuning ripon tangte pherang ke atuma thengno nang pachini do nalam the arjusina Nilipen Lucas Sangma Inglongkiri Alberta Labangso chengkang thum labangso gangbura kapin khat ma basa pi kapin khat pen labangso na tum soar lo so tum ko anang le ningarong lo Niliga abasap pilo di hemasor ke jerong pilo nasiga abasap pilo nasi rong so ya kado kami ni mikado pang asta meni ciwailin cejalin sini itum takar biaron biar dia di besi kan so ya kata rong amura tu pen kado kami mikar mito tu peni ciwailin cejalin sini itum takar bijo tang biar dia dia posi ceng la pen tambili thon intung vek nai
momos kami padona abasini abasa pia hente si chuning wi si pinyar ni nilito ha samson taro gambora ro nilito chenga chingthum dang lo si non pini nilito dang nang ali bangke rong hang sar hem lo si anso se karbi da jutang jubat pithina achidi padina asinabi media to manda choro parpi to ite Ingdeng kep hanjang langso press club amahangke thek arni aliralon pen ketalon. Ingdeng kep hanjang langso press club amahangke thek arni aliralon pen ketalon pon. Lason si pini ni phai inkoira pho arni arkoyachi club bokajan subdivision angkang hanjang langso press club ingdeng kep nang choksi amahangke thek arni mithang asai hemalong aliralon pen ketalon pon. Son si jai mek ateng pen ada por phai kep apor pen hanjang langso press club mei phu kleng dun terang pen kechari pon ame log rap chun bang projen terang ahin pen aluhi pachini pon hanjang langso press club ame phu kleng dun terang cherap dun mei phu bisnu lek thetum ari deng pen hanjang langso press club ingdeng kep kechok amahang ke thek ahim kek ingthan pon bangso ketalon ame along aluhi sarpo aman pen raju ingleng KSA bokajan district committee Hemari tokbi hanjang langso bazar committee meipu diliram terang rat cyclem bang samprikimi phangcho KLA chunbang ni hangdon suri arome semson timung bokajan lem chunbang lapen pinang an pherang ke klem bang pu atum lapen man ke do ke theki dingatum chetong dunsi aliralon pidun pen ingsamjin pen pachun pon Waisong terang handicap ke sodera jok Karbi Anglong Autonomous Council atumalong nangravek thapusi kachuningri Lakhakre Troxy Socheng Dhenta constituency angkang pi Rongagora Sar Edbe Arong Amekar Bidor Singh Terang Lapen Amphutok BP Asopo Akleng handicap ake sokacholong lokajok KAAC team mate Karbi Anglong Autonomous Council atumalong kisung penang ravek thapu kachuningri Waisong Terang ke alangli bihek ako penle labangso handicap ake sokacholong lapukali alangli class 8 porhi boma hotsi labangso keng kahino mate keche se paralyzed cholong loklo School exam ta tokdun un edetlo akeng ke kangsi bahari kangdur an pin pusi chethan lapen nili tum korte injir pen bang trok pen nili henlo akleng lo puta chethan lasi non dipu government college alongsi degree angdengsi charlie dun bom pusi chethan lapen isi ningduk abangki an ajer kiding aphita local MAC kache rong pipi penta thanga kerap ave pen lang pusi pherang ke thengnu ningduk penang chethan dun lapen ke nili phanta kerengji awar saimate Boreng abar sainang piason tipusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Long hanga phanta chuning ripon Nili sonson ke chongda thekthelo lasi nili phanta naing hon nang injin so thapusi chuning ri athe nili po nili paita thangnat abar saita ave puta nang chethandu Prangsi nang limen nang rirong stanik ha Nilimen ke Waisong Terang ku nili hemgesar men Bidor Singh Terang nilirong ke Kajironga lapente alu Rongora Sarke hang biarong. Tapi kuson kan sila nang likeng la kuson imander lo. Kubutakan batini Laso kisu keculong bang ke nili mane 15 bosor aboyok arta hedi. Lapen si mane paralyzed kisu lapen kiche si bueli Karbi dunde. Laso kisu keculong mane jonmu penda kali lapen accident da kali handa kali biala so bemar long lom lapen dengke Aso dulu ke mana kecilang dunta mana mesin hospital betai dung heta be laban te koro salam lero cilang namni busta hedi amasila sebok kere hospital cilang laban te laili tum Karbi aron cilang pen malis nani perem lapusan pen cilang bena masih along kapreke dun tekedet ayala mana Nalute. Tapi la suhu nang likeng nung te ko. Kacali gitu, anang deh kacali gitu. Mana nili hal sudah kacali, ini ke klasik kelas 7 anpen lah, asal kesuk long pen sih ke asal kesuk long mat, tikuk der lo mati, nili ke kang bahari lo mana, nili non ke la sari isi bang ke damun mati, aprang ke nili ke la puniri ban si karkum si barpi barsol kami kaciti le pesonnya lah, क्या penggela hem kisah tum mana bihe duke na hatum tan narabag de narbu de
พ่อมันยืดบางทอง เราเสียกนี่สิ นี่ลิชักเล่มสีเหลือง เป็นนักไปนักปูนักสมตุลา ตัวล่างตานี่ลิปูบางตาอัปรันมีมันเนี่ยอมวยเฮดีละปูเกกบอลเพียมันเนี่ยอาริซองก็คุบิกซอนเนี่ยมันเอ็กซิเดนต์เป็นต่ออมวยเฮงโนมันเนี่ยคูรวอนเนี่ย ตั้งแต่ KAC มาแต่การเมืองเราตอนวัสคาวซิลคิดที่ดิ่งพันนั่ง